anodd I lawer o bobl, ond os chi'n anabol ac angen mynediad arbennig, mae'n gallu bod yn anodd tu hwnt ac yn hirwyntog. Un sydd wedi profi hyn yw Aaron Fleming o Gaernarfon, fel y clywodd Sion Tootill. Felly, jyst esbonio fi, beth sy'n dych chi fan hyn? Ffeil llawn tocynnau gigs o 2018 ymlaen. Ti'n gwybod sawl un sydd dyti, mae'n edrych fel bod cannoedd nhw? Dwi'n meddwl sy'n mynd drwyddyn nhw gyd, sy'n ddim yn siwrdydd. Mae Aaron Fleming o Gaernarfon wrth ei fodd yn mynd I gyngherddau a sioiau. Dwi wedi bod I Strictly Come Dancing penwythnos newydd fod, o hwnna'n wych. A dwi wedi bod I gig Peter Kay dechrau mis Ionawr. Ond dyw cael tocynnau i'w hoff performer ddim o reidrwydd yn broses syml I Aaron bob tro. Fel un sy'n defnyddio cadar olwyn ac yn byw gyda pharalysis yr ymennydd neu cerebral palsy, mae'n gorfod ffonio o flaen llaw mwyn sicrhau mynediad i'r lleoliad. Fydda rhaid just meddwl, reis, dwi eisiau mynd I weld hwn. Dwi'n gorfod meddwl, os ydw i'n mynd i'r lleoliad yma, os o access yna, os o... Mae'n gyda fod yn cyn yn pen weithiau yna. Yn reichau mynd I ffwrdd, dwi'n gorfod ffonio'r lleoliad a weithiau mae hynny'n anodd, cos dwi'n ar hold am hyn, so dwi'n mynd hawdd, de. Ydych chi'n ffindo bod yn system rwystredig? Yndi, so ni wrth y modd, so na ffordd sa rhywun yn Apple fatha fi yn gydru bwcio tocynnau ar-lein trwy'r adag fel pob arall, de, sa'n neud y job I lot haws, dwi'n meddwl. A hyd yn oed fel trailer amser yn trefnu mynediad arbennig iddo ei hun, mae problemau'n gallu codi. Dwi wedi cael trafferthion efo staff yn yr lleoliad. Blwyddyn dwytha ges I trafferth efo un o'r staff yn Manceinion. O'n i'n cadarolwyn. A nath o'n ata fi a gofyn, could you transfer into a normal chair and bring us the wheelchair? A o'n I wedi bwcio disabled bays. Oedd hynna'n brofiad reit wahanol. Dydy'r trafferthion yma ddim yn unigol I Aaron. Mae Gail Devine o Ben y Bont yn rhan o Gig Buddies, cynllun sy'n uno 2 berson gyda diddordebau tebyg. Drwy'r system, mae Gail yn mynd I gyngherddau gyda Mel, sy'n byw gyda ganghenion ychwanegol. Gig Buddy fi ydy Mel, a mae'n weithiau'n anodd cael tocynnau, achos da ni'n edrych am tocynnau lle dwi'n gallu mynd gyda hi I gynorthwya, a weithiau mae'r proses yna'n gymleth. Mae yna lefel arall o wneud pethau, a dwi ddim yn just fel clic a bwcio. Mae Gail yn sicr bod angen symleiddio'r broses o gael tocynnau mwyn gwneud y system yn fwy hygyrch. Da ni fel pobl sy'n iach yn gallu just mynd ar-lein a clicio a bwcio. Os mae lot o tocynnau ar gael a mae pawb eisiau mynd, da chi mewn queue a wedyn da chi'n gobeithio I gael y tocyn, ond dydy hwnna ddim yn gweithio pobl efo anabledd neu anabledd dysgu, oherwydd rhaid I nhw wedyn cael proses arall o ffonio a deud o gael tocyn gyda cymorth. Fysa fe'n lyflu os un proses I gael bwcio ym mhobman. Yn ôl y release'n anableddau Cymru, mae'r sefyllfa docynnau yn broblem fawr sydd wedi bodoli ers blynyddoedd. Prif fwrn y sefyllfa medden nhw ydy'r diffyg cysondeb, nid yn unig rhwng gwahanol leoliadau, ond hefyd weithiau yn yr un lleoliad yn dibynnu ar ba artist sy'n perfformio. Maen nhw'n awyddus felly I weld system ddigidol yn cael ei datblygu ar gyfer pobl gydag anableddau. Dwi'n mynd I gweld RuPaul's Drag Race yn mis Ebrill. Un peth sy'n sicr, bydd Aaron yn parhau I fynd i'r sioiau a'r cyngherddau sy'n dod â llywynydd iddo. Pan da chi di bwcio yr tocynnau yna, wedyn da chi gydru edrych ymlaen. Gan obeithio bydd y proses o wneud hynny'n dod yn haws yn y dyfodol agos. Sion Tootill yn fanna. Mae'n 6 munud I 9.